Nummer 283 enthält die härtesten Szenen, die je gedreht wurden. Ein Mädchen und ein Esel. Sisse libu, kes täna minu ege pinda ja peagi valmis on abrigu. Kindlasti jõuga, kui mitte nõuga, teeb seda mida vaja. Muidu võib saada lõuga ja väga hästi tal keha kästi nii letti ja ketti. Kui soovijaid on päris palju ja api ei karju, siis toil harjud. Maksimaalne tuleb võtta, keegi api ei tõtta, see nii nüüd läheb. Aega päe ja sinu õpetamisest on mul hääl nüüd käe. Siin ma nüüd tulen, su silmad sulen, nii mõneks ajaks võtan ära kõik sun mured. Sinu jaasad mure, see kust lapsi tuleb, sellest süüdi kure, nüüd unusta kõik kure, kui minu täies hoos, ma liibu teha koos, see tuleb semu, kellele kuulub kauks noos, sa parem kuula mind, no mida ma näen, ja sa küsid, et kauaks, nii ma jään, kuid mitte kauaks, ma nüüd lähen, kus sai siia politsei ei mahu mulle päe. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Nii ma astun välja pimedusest ja õige gangster beat kõlab nii just. Ma olen sinu, mõtet ei saa teas, kui mind kuulama hakkasid lõpun, nii võid seda teha. Kuuldi, tee meie vahel rau, see sitad kõlab ja mulle kuidagi päe ei mau. Sest ma ei aja paska, räägi miks libu on libu ja nendega elu on nii raske. Ma ei räägi kõigist naisest, vaid nendest, kes tunnevad, et libu on ka nende sees. Ja neile tähtis pole mees, vaid et perse oleks ilus, käiks pidu ja rahakott poleks kidun. See on just kui mingi haigus, mida enda kanda kannab ja veel sinule ka vaibub. Sellised naised on siin Eestimaal, algavad eldäega, mõtlevad on paremad kui mina. Püsti ajavad on nina, siis kui sina oled viisakas ja üritad rääkida. Selle peale ta mõtleb, et on nii lae, et kajuks ainult tööriitas on tal jalge vahe. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Koos munniga lükkate vittuga käsi, saate ühtlaselt ka ona panna. Ei jõudnud. Sa võid ju testida tüdrukut, kes näeb hea välja, sest kellegagi ei hakka ta käima. Nii sulle näib ja tõde on see, mis toob raha sisse, on ta väike perse. Võibolla kunagi see oli vaid hobi, et nii palju kui vaid jõuad sisse topi. Kui nüüd juba kaua teised on lood, see on kõik naise rahva elu põhimõtte loon. Libu võib olla su sõber, kui selja taga räägib, kes nikub keda ja kes talle pani tagant. Siin nüüd võta end kokku, mõtle järele, kas sina kuulud siia kategooriasse. No miks ma pean sinuga küll tulma häbi, su perse omale võtma ja kukuma läbi. Täna neise pole minu hobi ja lobi, ebameeldivuste jaoks on ka teisi teid. Rind täis saab siis, kui proovitud võib muu ja suuga kokku tahab saada mingi libu. Kuuldi, ütleb see, nüüd ei lähe, mul sellest kõrini ja ma siit nüüd lähen. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Sinu tütar üksi kodus, retsidega koos, siis käib tema lemmik koos. Ise taga olen mina ja siis keskel on tükke õrn naiste rahvast. Ma ei tea täpselt, ma ei ole seda ise täpselt näha. Ära teota naist, kellega sa ise maganud ei ole. No te vahite ka igat naist nagu liits.